10 Kanada- og Bandaríkjamenn hafa sótt ríkisborgararétt hér á landi til að geta fjárfest í verkefnum tengdum endurnýjanlegri orku. Þeir hafi yfir hundruðum milljarða króna að ráða. Allsherjarnefnd Alþingis hefur til umfjöllunar ósk 10 útlendinga ríkisborgararétt. Þeir vilja koma með 100 milljarða króna inn í landið og fjárfesta í verkefnum tengdum endurnýjanlegri orku. Útlendingarnir koma frá Kanada og Bandaríkjunum og vilja ríkisborgararétt fyrir sig og börn sín samkvæmt upplýsingum Kastljóssins. Í hópnum mun vera reynslufólk úr orkugeiranum víða lönd, meðal annars í Rússlandi. Íslendingar í fyrirtækinu Northern Lights Energy standa á bak við hugmyndina. Íslensk lögmannsstofa fer með mál hópsins gagnvart allsherjarnefnd Alþingis og hefur kynnt henni áformin sem fylgja óskinu ríkisfang. Allsherjarnefndin fjallar umsóknir ríkisborgararétt óski viðkomandi eftir því. Innanríkisráðuneytið afgreiðir annars umsóknir en almennt skilyrði fyrir veitingu að umsækjandi hafi átt lögheimili hér á landi í 7 ár. Forsvarsmaður útlendinganna segir að þeir ásælist ekki náttúruauðlindir. Rætt verður við hann og formann allsherjarnefndar í Kastljósi. Formaður allsherjarnefndar Alþingis segir mikilvægt að ræða hvort nota eigi íslenska ríkisborgararétt til að laða hingað fólk sem vill fjárfesta. Kastljós greindi kvöld frá stórhuga áformum afar fjársterkra Kanadamanna og Bandaríkjamanna sem hafa sótt íslenskan ríkisborgararétt og vilja fjárfesta í verkefnum hér á landi tengdum endurnýjanlegri orku. Fyrirtækið Northern Lights Energy stendur að verkefninu. Aldrei hefur verið í umræðinni að kaupa fisk eða kaupa orkuauðlindir. Við eigum bara í raun og veru að vera að líta á það sem sóknar aðgerð fyrir okkur að fá fólk ekki til þess að stofna hérna skúffufyrirtæki á Íslandi, heldur til þess að físist að setja sér upp heima höfn hér. Mér finnst þetta bara að vera umræða sem við þurfum að fara í gegnum. Það er mikilvægt ef að menn ætla að fara út í þetta að það sé þá pólitísk samstaða það. Þarf fólk að hafa ríkisborgararétt til að fjárfesta á Íslandi? Það þarf sjálfsög ekki að gera það. En sko, ef við á annar borð viljum fá erlenda fjárfestingu og eitthvað svona erlent fjármagn inn í landið og uppbyggingu á þeim grunni, þá eitthvað verra ef það eru íslenski ríkisborgarar? Hvernig myndum við svara spurningu frá einhverjum sem kæmi hingað eins og ég nefndi bara svona fræg nöfn eins og Bill Gates eða Steve Jobs sem myndu vilja sækja íslenskan ríkisborgararétt? Myndum við segja, myndum við tortryggja það eitthvað? Erum við þá að veita þeim einhver réttindi umfram það sem þeir hafa nú þegar? Jóhanna Sigurðardóttir, forsætisráðherra, segir umsókn 10 Kanada- og Bandaríkjamanna íslenska ríkisborgararétt vekja áhyggjur og grunsemdir. Lögfræðingur 10 menningarna sérfræðingur í að koma peningum í var. Auðmennirnir sagðir hafa yfir að ráða jafnvirði 1700 milljarða króna sem þeir vilja nota til fjárfestinga á Íslandi en fólkið hefur átt aðild að fjárfestingum í orkugeiranum í Rússlandi og víðar. Greint var frá málunni í Kastljósi í gærkvöldi en hópurinn hefur sótt að fá íslenskt ríkisfang með undanþágu. Björn Valur Gíslason, þingmaður Vinstri grænna, spurði forsætisráðherra þetta mál á Alþingi í morgun. Það vekur auðvitað upp áhyggjur og grunsemdir að þeir skulu vera að koma hingað og sækja ríkisborgararétt í þessu skyni. Hópurinn nýtur fulltingis lögfræðingsins David Lesperance. Hann sérhæfir sig í að aðstóða auðmenn við að útvega sér vegabréf víðar en í einu landi til að lækka skattbyrði þeirra. Lesperance hefur skrifað fjölda greina efnið og á heimasíðu hans gerir hann grein fyrir því hvers vegna fjársterkir einstaklingar ættu að hafa ríkisfang víðar en í einu landi. Having a collection of residences and citizenships, allowing you to choose your own tax burden, is the most immediate financial benefit of a passport portfolio. My clients absolutely would never think of not paying taxes for services that they use. If they just didn't want to pay taxes, they can move to any one of 100 kind of tax havens, and Iceland is not a tax haven. Rætt verður við Lesperance í Kastljósi í kvöld.